بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann revelasion ki li finn amene dan le debi ver le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan soura 25, soura Furqan, seki Rabbul Alamin dir, وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. Bann non-mizilman dir, si selman Koran ti desann enn sel kout lor li, enn sel kout. Kifer? Parski bann liv avan, Tawrat, Injil, Zabour, zot finn desann enn sel kout zot. Me Koran, li, li pe desann bout par bout, e kouma nou kone, alhamdulillah, pandan 23 an. Zot poz sa kestion la, be kifer sa pa vinn kouma li? Allah subhanahu wa ta'ala dir, كذلك لنثبت به فؤادك. O Muhammad, sa se enn de bann fason ki nou tini to leker ferm. ورتلناه ترتيلا. E nou fer to fer so tartil. Vedir kan to fer so tartil, to fer so lektir, to pe konpran ki pe dir twa ladan, li vinn enn de bann fason pou tini to leker ferm. Kot sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ete, ser frer, ser, li dan Makka. Dan Makka, dan le debi, kouma bannla ti pe akeyir li? Tapi rouz? Ki bannla pa ti pe rod fer? Ki bannla pa ti pe met akizasion? Me dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala, solision ki donn li, se kwa? O Muhammad, kontign lektir Koran twa. Kontign lektir Koran, parski sa ki pou arive ziska soley lev dan lwes, a ninport ki moman ki enn krwayan pase, pou ena so solision dan Koran. Pou ena so solision dan Koran. Enn parmi bann etap, ser frer, ser, ki finn mark listwar de Lislam, nou pou trouv li parmi bann batay ki finn amenn pli boukou dan Koran, lager Uhud. Nou pou trouv ki avan dernie plas ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vizite, se laplas de Uhud. Nou pou trouv ki mem lor 8em, 9em Hijri, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor pe fer dua pou zot. Kifer? Parski se enn batay ki vreman finn mark li personelman, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, sel batay ki linn amenn pli boukou dan Koran, linn vinn pli an detay ladan, dan soura 3, soura Al Imran. Dan sa lager la, ki nou konn listwar, alhamdulillah, ki'nn arive. Me dan Koran, kan Allah amenn li, li dir, "وما أصابكم يوم التقى الجمعان إلا بإذن الله." Tou sa ki'nn ariv zot sa zour la, vedir kan al-jam'an, kan sa de group la finn zwenn, bann krwayan, bann non-krwayan, sa se zis par permision Allah sa. O Allah, an zeneral, nou kone tou kiksoz ariv par to permision. Non, non, non. Nou koz lager Uhud. O bann ki ena iman, sa ki'nn ariv zot dan lager Uhud, إلا بإذن الله, pa finn ariv exsepte par lapermision d'Allah. Pou nou al konpran, si dan moman difisil, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe gagn le rapel, pena nanye ariv par lapermision d'Allah. Ser frer, ser, apartir de la nou koumanse. Nou koumanse, Allah subhanahu wa ta'ala introdwir enn de bann etap dan nou lavi. Si mo ankor pe pran Koran, kouma nou deza dir li, kom enn aplikasion. Mo ankor pe pran Koran kan kikenn mor dan lakaz, li la vinn lir sa kot li. Mo ankor pe pran Koran, ou dire to bizin bat enn sipara, sakenn 30 sipara korek, li'nn gagne. Mo pres koumsa mem, ser frer. Me si mo'nn resi konpran Koran, li finn desann 1400 an de sela, me selman de zour an zour li razeni, li vinn pli zenn, parski ena tou kiksoz ladan. A se moman la, premie plas ki mo pou galoupe, mo pou galoup avek Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn kom introdiksion kan li dir, "إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه." Sa, se zis shaytan sa ki fer so bann konpagnon per. Sa se shaytan sa. Parmi so bann trik ki li fer dan to lavi toulezour, pa zis dan lepok leprofet. Si mo pe lir Koran, an, sa dan lepok leprofet, mo pou res lepok leprofet. Si mo lir Koran, kouma mo pou inplimant li azordi, mo pou trouv li la. Allah pe dir mwa, se zis shaytan ki met sa frayer la dan twa. Ki frayer? Pou montre ki to enn mousalman, pou montre ki to enn selwi ki ena iman. To per sa, sa shaytan ki met sa dan twa. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين." Si to ena iman, pa per zot alor. Pa per personn. Ki frayer vinn fer isi? Ser frer, ser, kan mo pe dir la ilaha illallah, ki vedir sa? Al-ilah, la ma'boudun bihaqqin illallah. Pena personn ki merit adorasion vreman exsepte Allah. Kan nou pe koz ibada, nou pa pe koz namaz, nou pa pe koz roza, non. Kan nou pe koz ibadat, anmemtan ki nou pe dir sa bann la, tawakkul. Sa osi form parti dan ibadat sa. Konfians. Anmemtan, ar-raja, lespwar. Sa osi li form parti dan ibadat sa. Si mo tawakkul ankor lor Plas Darm, kot ena enn lasanble, sa ki bann la deside, to konn kikenn laba, to tawakkul pou res laba. Si to tawakkul lor enn kikenn lao, to tawakkul pou res lor la. Me si to tawakkul lor selwi ki pli lao ki zot tou, li form parti de to ibadat. Parey koumsa mem, to protekter. Ayo, to pa konn personn, enn kikenn inn menas mwa. Ok, to pe al rod insan kouma twa. Me selman si to'nn konpran ki to protekter se selwi ki lor setiem siel, lao so tronn. Si to'nn konpran sa to protekter, li form parti de to ibada. E parey koumsa mem lafreyer. To per kisannla twa? Kisannla to pe per la? Pou to pa pe rod fer salam okler kan to'nn zwenn li. Kisannla to pe per? To rant dan biro, to fer mwa salam koumsa? Me kisannla to pe per? Ki'nn ariv twa? Sa frayer la, ser frer, ser, tir li, donn tou pou Allah. Mem ena vini fer ou per. Mo pe anvi per. Me mo pena ankor frayer pou donn twa. Si ou'nn pran tou sa ki ou ena, ou'nn donn enn sel dimoun, kan enn kikenn vini demann ou, mo pe anvi donn twa, mo pa dir twa non, me mo'nn fini donn tou laba aster. Sa osi li form parti dan nou ibadat. Sa osi li form parti dan sa ibadat leker la. Sa ki apel frayer, pran tou donn Allah. Mil bann la pou rod fer ou per. Mo pe anvi fer twa kontan, mo per enn tigit. Me pena nanye. Parski mo'nn pran li, mo'nn donn kisannla? Get kouma Allah subhanahu wa ta'ala aster explik nou li. Kan to'nn fini pran tou to frayer, to'nn donn Allah, Toutswit li dir nou, dan ayat 76, apre ki li finn amenn lintrodiksion pa per personn, li dir nou kouma, "ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر." Ki vedir sur'a? Sari' vedir vit. Yusari'una vedir zot presipite. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou pou fer nou konpran, sa bann ki non-mizilman, ki pe fer tou pou res li amenn lezot konpran ki Lislam se pa labonn relizion. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "ولا يحزنك", pa gagn traka twa. Ki traka to pe gagne? Allah koumsa pe koz ar nou. Bannla pou depans zot kas. Bannla pou depans zot zefor, pou depans zot lintelizans. Me Allah ki'nn dir nou, pa les sa afekte twa. Pa les sa afekte twa. Kifer? "إنهم لن يضروا الله شيئا." Zot pa pou kapav fer Allah nanye. Ki vedir sa? Ser frer, ser, letan ou zwenn enn dimoun, li dir ou, "E, to'nn gete ki lartik L'Express inn mete?" Pa per, L'Express pa'nn sap dan labous la, pe vini la. "E, to'nn get sa karikatir ki L'Express inn mete la?" Ki to problem? Sa karikatir la ki pou kapav fer Allah kiksoz? Non, be non, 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 non. Be kifer to pe koz twa? Ou kone kifer mo pe koz mwa? Parski Allah pa'nn dir mwa, "لن يضروك شيئا." Allah inn dir mwa koumsa, pa pou fer Allah ditou, be Allah pa'nn dir, li pa pou fer mwa, mo pe per. Kouma to kapav per? Si to'nn pran to frayer, to'nn donn Allah, to protekter vinn kisannla? Kan Ibrahim alayhis salam pe al ver dife, Jibril alayhis salam vinn avek li, dir li, "Ki mo kapav fer pou twa?" Dan sa moman la ki li dir li, "حسبي الله." Ou'nn get enn shield kan ou met li devan ou, enn proteksion kan ou met li, kan ou met sa larmir la devan ou, si dir ou koumsa, nanye pa pou kapav tous sa larmir la, be kikenn pou kapav tous ou? Lakoz sa ki Allah dir nou, "لن يضروا الله شيئا." Zot pa pou kapav fer Allah okenn ditou. Be si Allah mo protekter, li pa kapav fer kiksoz, be li pou gagn mwa? Inposib pou li gagn mwa, ser frer. Donk, les li ou. Me selman mwa ki bizin konn mo iman, mo krwayans, mo lafreyer, mo tawakoul, eski li zis avek Allah? Bannla pou kontigne zot. Dan enn lot pei, apel li Charlie Hebdo. Dan Moris, ou apel li L'Express. Dan Rodrig, ou get li, ou apel li Rodrige. Li sanz non sa. Me selman latak la, li res parey. Me twa, selwi ki ena iman, ki konsern twa? Kontigne bay. Mo kone mwa, mo protekter, se Allah. Be si to pa pou kapav fer Allah nanye, ou kone kouma mo gagn trankilite? Ou kone kouma nou trankil? Epi atak zot mem pa fer nanye, to pa pou kapav fer nanye. Be kifer zot kontigne? Kifer zot kontigne? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة." Allah oule zis fer zot dan axirat pa gagn nanye. Lakoz sa pe les zot kontigne. Ou pe krwar zot intelizan kan zot pe fer sa. Non, pou zot la. Non! Allah ena kapasite lor zot, wi, non? Allah pe les zot kontigne, zis pou ki dan vinn axirat, pe rod enn bon aksion osi, ou dire pou sov twa, pena nanye. Sitan ou dire lor later, to'nn deform Lislam, to'nn rod prezant devan dimoun. Pe rod enn tigit bon osi dan twa, pa pe trouve aster. Ou gete kan diabet inn monte, pe rod lavenn la mem pou pike la. Pe anvi tir so disan la, pa dir pa pe anvi, me pa pe trouve. Sa ki Allah pe les zot kontigne la. Me aster mwa, ou kone, sa fason ki pe ale la la, sa kantite bann la pe koz Lislam enn semenn pe ale la la. Mo dir, mo per kot mo ete la. Ki to per? Ou krwar mo kapav kontign met hijab? Ki'nn ariv twa? Eski ou krwar mo kapav kontign gard labarb la? Kot ete la la, mo travay gouvernman mwa. Ki'nn ariv twa? Allah subhanahu wa ta'ala koz avek twa aster. Li dir, "إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا." Bann ki zot rezet Lislam aster, zot rezet zot iman. Zot kone zot Allah vo, me selman dan sa bann moman la, zot dir, non, Allah pou konpran, non? Me lot kote, get ki Allah dir nou selman. To zistwar pa kapav fer Allah okenn ditou alor. Okenn ditou, se kwa? Pa krwar kan to pe koumans kit ibadat, kan to pe aret proklam vreman to enn kikenn ki ena iman, to fer Allah kiksoz to isi, en? An dot mo, Allah bizin kikenn? Pa bizin personn, ser frer. Li pa bizin personn. Azordi, enn kikenn gagn zanfan, gagn ti zanfan, pa met Muhammad, hein. Bann la fini kone mousalman. Li al rod bann nom, on va dire, enn tigit pli pros an so, kouma personn pa neseser konn so idantite. Kouma to kapav fer sa? Et fier to enn selwi ki ena iman. Dan ninport ki sirkonstans, a ninport ki moman, dan ninport ki sosiete, fier to pe enn kikenn ki pe dir la ilaha illallah lor later. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li kontign, li dir, "ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم." Aster li adres avek bann la. Ou kone kan nou pe dir bann la, ou kone bann fasilite ki nou ena azordi. Lontan, on dirait ou bizin ekrir enn let, sipa komiser de polis avoye. Non, aster ena parmi zot mem pou pran, pou al kit ar li pou mwa la. Fasilite ki ou ena azordi sa. Bann mem pou pran sa recording la, tann ki bann imam inn dir. To pe fasilit nou travay. Ofet, kan ou get li, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz ar twa aster. Li pe dir twa kouma pa krwar Allah subhanahu wa ta'ala pe fer dibien pou twa. Sa nou krwayans sa. Ki Allah pe fer? "إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين." Allah pe les twa kontigne avek to karikatir. Allah pe les twa kontigne avek to bann news ki to net mete pou 15 minit, pou 5 minit, zis pou swadizan rod denigre limaz de Lislam. Allah pe les twa ale zis pou ki ete? Zis pou ki to ogmant pese. Samem tou li pe anvi li. Answit ki li dir, "ولهم عذاب مهين." Zot pou gagn enn pinision imilian. Get kouma Allah so bann parol klase. Lao li koz عذاب عظيم, enn gran pinision. Answit li koz عذاب أليم, enn pinision douloure. Isi li koz عذاب مهين, enn pinision imilian. Kifer? Parski to'nn rod imilie Lislam. An dot mo, Allah ki pe dir nou, pou ariv enn lepok, to mem pou sagrin zot. To mem pou sagrin zot. Sa kantite ki zot inn rod fer la, letan Allah pou trape, ou kone kouma Allah pe dir nou sa? Ou get parfwa kan ou ena enn ti zanfan, sipa demin, inshallah, ou al oumra, sipa kwa, ou get sa lafoul la, ou atas li, ena enn lastik ki vini, vinn dan lame mama oubien papa la, kouma la. Zanfan la ale li. Letan li pe ale, ki li pe panse? Zafer bon, papa pa pe gagn mwa. Enn sel kout, kouma li ariv enn distans, ki arive? Ale, vinn la aster. Sa ki Allah pe fer ar zot. Li, li pe krwar lagazet pe vande li. Li'nn bliye ansien rezim, kouma so lagazet pa ti pe vande. Li'nn bliye ki parfwa kan ti bizin fer fet fin dane pou li, ti bizin aste biskwi pou servi, sitan zot pena kas dan lakes. Aster, kouma dir, so lezel inn tro pouse aster. Me Allah ki pe les twa ale koumsa la. Nou, nou bizin zis lipie sir ter. Konpran vreman pena nanye ki pase exsepte par lapermision d'Allah. Parski kan pou rise la, kitfwa ou mem pou sagrin li lerla. Kitfwa ou pou aret tann so mansion lor later. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li retourn ver nou aster. Li retourn ver nou par li dir, "ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer nanye, on dirait par azar pou enn krwayan, exsepte, malgre ki li konn tou kiksoz, pou li diferansie ant bann khabith, bann ki pa bon, avek bann ki tayyib, bann ki bon. Malgre ki li, Allah, li konn tou, hein, li anvi kone parmi nou vreman kisannla ki sinser la. Eski to zet zarm kan ariv bann moman difisil? Oubien non, to kontign tini? Sa ki Allah fer la, li. Li fer sa bann etap la pase, ser frer, ser, pou gete parmi bann ki ena iman, komie ankor pe dir, enn fwa nou gagn pratik nou din, lezot, lezot. Sa ki Allah anvi gete avek twa. To kone, mwa, montre mo idantite, mwa, hein. Kan to rantre, to anvi fer salam, to fer salam dousman. Me kifer? Kifer? Ki to pe onte ladan? Allah subhanahu wa ta'ala koz sa fer twa pas dan bann moman parey. Si to pe gagn onte, to pe anvi kasiet to idantite, Allah subhanahu wa ta'ala, par to aksion, malgre li deza konn ki ena alinteryer de twa, li kone kot sa met twa aster. Me lot la, li, an to pa anvi donn mwa, pa fer nanye, parski dunya la pou zot mem, aprann li net. Komie to le mo viv, 20 an, 30 an, 40 an, mo pou bizin ale. Mo pou bizin ale. Toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan ayat 178, vedir kan nou al lakaz, nou pa ekout mo parol, parol insan sa. Al ekout parol Allah ankor. Al rod tafsir sa bann ayat la aster. Ayat 173 dan soura 3, soura Al Imran, kan Allah fini koz lor lager Uhud, reget nou sitiasion azordi, answit reget sa ayat la. Par lord Allah, ou kone ki ou pou trouve? Koumadir sa ayat la inn desann sa semenn la, dan sa sitiasion ki nou ete. Ou pou dir, "Ebe, sa ayat la fek desann, sa pe koz lor nou la." Non, inn desann, inn gagn 1400 an de sela sa. Sa Koran, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign, li dir, "وما كان الله ليطلعكم على الغيب." Allah pa pou fer zot konn ghaib. Ki vedir sa? Komie ou dire vini dir, "E, kan bann la pou fini inpe koumsa, ou dire donn nou inpe rahat." Be kisannla ki pou kapav reponn nou? Personn pa kone. Kifer? Parski Allah mem inn dir nou, li pa pou fer nou konn ghaib. An dot mo, swiv sa ki Allah inn dir nou. Pa rod konn sa ki Allah pa'nn dir nou. Sa nou erer, ser frer. Nou rod konn, be kan pou ariv sa? Be sa Allah pa'nn dir twa, kouma nou pou konn sa? Me sa ki Allah inn dir nou, li'nn dir nou, pran to lafreyer, donn zis li. Answit, tini twa ferm. Answit, manifeste to lobeisans gramatin ziska tanto. Kan pou ariv, Allah pou deside ar zot, sa la pa pou twa, enn la la. Sa la pa pou twa sa. Si pa to pe atann kan mousalman pou donn mo dord, to pou kontign atann. Parski sa, li pa dan mousalman sa. Mousalman, so mo dord, kan pe dir li, "الصلاة خير من النوم." Si li'nn resi konpran sa mo dord la, lerla to koumans tranble. Malerezman, ser frer, larealite ki nou pe viv, de semenn apre Ramadan, "الصلاة خير من النوم" inn fini ranverse. Answit, ki nou pe, to gete ki bann la pe fer mousalman, bann la pe fer sa mousalman, oubien to pe fer sa aster. Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn li, ser frer, ser. Kan nou al get li lakaz, nou pou trouv dan ayat 179, kan li dir, konsernan bann ki avar, vedir zot per pou depanse, li rapel nou enn sel kiksoz. Get kouma li dir nou sa. "ولله ميراث السماوات والأرض." Lillah, lillah, pou Allah, mirath. Ki vedir mirath? Waratha vedir leritaz. Mirath vedir tou leritaz ki ena lor later. "ولله ميراث السماوات والأرض." Vedir tou sa ki mo posede la, tou sa ki ou posede, tou sa ki sa non-mizilman la posede, demin, leritaz la an dernie vinn pou kisannla? Ou konpran ki Alain rod dir ou la? To loto ki to pe kondir la, to motosiklet ki to pe roule la, to lakaz ki to ena la, dan 20 an, li pou ena lot propriyeter sa, hein? Li pou ena lot propriyeter sa. Li pa pou kontign lor to nom. Horsepower pa marse lor nom dimoun mor. Pou bizin sanze. Parski lerla kan to pou al fer fitness, to pou trouv ki problem to gagne. Tou pou sanze, pou ariv enn lepok. Me at the end of the day, pou kisannla tou pou bizin retourne? Se pou Allah. Pile twa. Me selman nou krwayans fer nou kone, dernie ler, tou bizin retourn pou kisannla? Si vreman mo resi konpran sa, ser frer. Sa ki Allah pe program nou. Donk, les zot pou sertin moman, kifer? Parski alafin, kot zot pou bizin retourne? ولله ميراث السماوات والأرض. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot, ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Abu Bakr radiyallahu anhu pe asize, ser frer, ser. Enn parmi bann lennmi de Lislam vini, koumans maltret li. Abu Bakr radiyallahu anhu res trankil. Leprofet gete riye. Deziem kout, li remaltret li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign riye. Lor trwaziem kout ki li maltret Abu Bakr radiyallahu anhu, Abu Bakr radiyallahu anhu reponn li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam leve ale. Li'nn trouv aksion. Li retourn ver li, li dir li, "Ya Rasoulallah, Li'nn maltret mwa enn kout, de kout, mo'nn res trankil, ou'nn riye. Li dir, me selman kouma mo'nn reponn li, ou'nn leve, ou'nn ale. Li dir li, wi, o Abu Bakr, tan ki to pa ti pe reponn, ena enn anz deryer twa ki ti pe reponn li. Me selman kan to'nn koumans reponn, Allah subhanahu wa ta'ala inn les twa avek li mem aster, reponn tomem alor. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki silans enn mizilman pa vedir ki li pena repons. Me selman, nou din ki'nn montre nou res trankil. Konbien karikatir pou mete, konbien comments pou mete, korek. Parski anz la, kan pou reponn, ki ou krwar li bizin tape li isi, be li bizin al ouver enn account. Les li trankil. Allah pa kone ki zot pe mete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki dan lepok Bani Israil, ti ena enn mama ki ti pe alet so zanfan, li trouv enn dimoun pase, ena kas, li dir koumsa, ki ala fer mo zanfan vinn koumsa? Zanfan la, li aret bwar, li gete, li dir, ki Allah pa fer mwa vinn kouma li? Li kontign bwar. Apre enn ti moman, kan mama la pe marse, li trouv enn tifi ki bann la pe bat li kout ros. Li dir, ki Allah fer mo zanfan pa vinn koumsa? Zanfan la aret bwar, li regete, li dir, ki Allah fer mwa vinn kouma li? Letan mama la dimann li, be kifer? Li dir, premie la, sete enn tiran sa. Larogans li pe mars lor later. Mo pa ti kontan vinn koumsa. Li dir, kanta deziem la, se enn kikenn ki bann la inn met fos akizasion lor li. Li pa pe reponn nanye, li pe les Allah pran zot sarz. Hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. Pou montre nou, ser frer, ser, ki parfwa silans, sirtou nou pe koz avek bann non-mizilman ki pou al ekoute, silans de enn mizilman, se kwa? Se larelizion Lislam mem ki'nn montre li. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe koz avek Maryam alayhis salam, apre avwar ki li'nn gagn zanfan, ou kone ki ete sa? Enn zenn fi, li pran enn zanfan, li pe ale. Kantite akizasion li pou gagne la? Get ki Allah konsey li selman. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Li dir, o Maryam, manze, bwar twa. Me selman kouma enn insan vinn avek twa, koumans koz ar twa, dir li, mo'nn fer promes ki azordi mo pou res trankil, mo pa pou koz avek personn. Parski kouma li pou defann li? Dan vid. Kouma to pou defann twa la? Me selman dan sa moman la, Allah ki'nn dir li, to res trankil. Me selman, la direkteman, nou pe adres nou avek L'Express. Nou pe adres nou avek, sipa so Inside News, so Outside News, zot tou. Tou ladan la. Mousalman pou res trankil li. Me selman pa bliye, mousalman, li reini lor enn kiksoz ki'nn fini, lor enn kiksoz ki ankor ena li, avek lor enn kiksoz ki konsernan so krwayans. Mousalman reini lor enn kiksoz ki'nn fini, vedir scout. Bann gran pou kone la, kan koz scout la, tou mousalman la. Mousalman reini lor briani. Sa li pa pou gete, si pa gagn drwa, pa gagn, si ena briani, li pou manze li. Trwaziem, mousalman reini lor so profet. Fer bien atansion lor la. Twa ki ena lotorite, to'nn trouve pandan enn semenn, bann la pe res ale avek tifi 13 an, tifi 13 an, imam, imam, imam. To pe fer sourd zorey. Ki ofet to konn bien ki dan mem plas, ena 12 an inn gagn zimo. Sorry. Maryam alayhis salam trouv dan din Islam, li plis ki Lavierz Mari li. Maryam gagn enn sel. Li, li gagn de li. Personn pa'nn trouv kisannla ki'nn viol li, pou fer sa vinn à la une de l'actualité. Twa, pandan enn semenn to pe ale mem. Twa lotorite, kan nou, nou vwayaze, kan nou, nou fer kiksoz, to pou avoy tou pou vinn record, to pou fer anrezistre nou non lor imigrasion, ok. Sannla to fer koumadir to pa pe trouve la? Tou mousalman tousel ki trouve la? To pe fer nou bwar sa bouyon la par fourset mem la. Nou pe res trankil mem. Me selman, atansion, pa pe tro get zwazo lor sit lor twa, lisien la mord twa anba lipie selman. Parski to pe fer sourd zorey lor enn kiksoz. Ena parmi bann mousalman la ki kapav derape. Si enn Abu Bakr inn sape, nou pa garanti personn isi la, pena personn Abu Bakr parmi nou. Parski nou'nn fini detay ki li swa isi oubien dan ninport ki plas, lalwa din ki dir lor maryaz enn zanfan, answit lalwa din ki dir kan nou viv sou lotorite enn non-mizilman. Si to pe anvi to lagazet vande par servi Lislam, to'nn mal swazir. To'nn mal swazir. Kifer? Parski dan sa moman la, to pa pe tous zis enn fami, to pe tous lafwa, krwayans dan enn kominote. Si to enn pedofil, se pa ki ete sa, nou met twa apar sa, hein? Ou konpran la? Sa enn kes lakour, ou kone kan enn kes lakour pa bon koz lor la. Kifer ou pe rod lev sa koumsa? Me selman dan lot kote, pa krwar vremem so bouk moun Romyoun. Pa krwar nou aveg, nou pa tande, nou pa konn koze. Nou pe gete selman. Nou pe gete, nou pe esey kalme mousalman. Nou pe esey kalme. Me ena enn de dan tou kominote ena sa. Ki sa pe? Pa vinn dir mousalman teroris. Pa vinn dir mousalman bann brit, parski provokasion la pe vini pandan enn semenn, to'nn ferm lizie selman. To'nn ferm lizie. Ser frer, ser, nou pran responsabilite, se mwa ki'nn koze, pa retourn ver dirizan masjid. Me selman et sir, kiksoz ki ena pe koz dan kwin laboutik, pe koz trankil, alhamdulillah, mo pe dir ou li. Kone sa se laverite. Pa amenn sourd zorey, pa vinn dir swadizan enn parti mousalman ki pe met larmoni sosial an danze. Pa krwar sa. Parski sa parti mousalman la, zot inn fer enn aksion, fini. Me twa, to pe les sa bann kiksoz la pase lor lagazet e to kone ki swadizan liberte dexpresion la, nou isi nou ena li selman. Donk sa se zis enn rapel, ser frer, kone ki dan din, dan bann sitiasion parey, Allah subhanahu wa ta'ala inn montre nou kouma azir. Retourn ver soura Al-Imran, apartir ayat 173, konsernan lager Uhud. Me selman nou redir, nou retourn avek bann ki pe atak Lislam. Se pa enn lafami, oubien enn fi, oubien, non, to pe atak enn kominote. Alatet ena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si enn Abu Bakr inn reponn, mo pa krwar nou ena Abu Bakr dan nou lepok. Fala yalumanna illa nafsa. Al rod to dimoun pou tradir sa ki mo'nn dir aster. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua pou fer nou vinn parmi bann ki vreman Koran vinn nou gid. Ki Koran vreman fer nou vinn selwi ki diferansie ant lebien avek lemal. Me o Allah, nou demann twa vreman pou met sa frayer pou twa la dan nou leker. Fer nou vreman mars lor sa later la, ki nou pa per personn exsepte twa. Fer nou vreman mars lor sa later la, ki nou pa plas nou konfians lor personn exsepte lor twa. Fer nou vreman mars lor sa later la, ki nou pena lespwar dan personn so lame, exsepte dan twa, kouma tomem to dir nou, biyadikal khayr, tou dibien trouv dan to lame. Fer nou viv avek sa krwayans la e mor avek sa krwayans la. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.